Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ag may sa akin may ditoy. Gusto nga ikagumak ti aganad. Tano husto ti atap kung adda kabusor ang nagsubli iti daytoy a lugar. Agpaggadak lakit di. Sobra kakmat lang iti pasdak. Iti kasta. Kung nagtumat ng ingkad, aglingadak ditoy. Si putak anay bag. Idjay ti pagtatawadan ti putok. Agarudo kat maumakar iti pwesto. Dito yak. Sigurado adinak na siputan. No asin man dayjay. Paliliwag lang. Di ka makalibas! Napunta ka. Sa anak pa ang rumar ditoy. Amangan mo at nakadwana. Anya jay kunang ising? Itala ang anakitak tikas jay adjar ni Monica, kunak, ma'am. Ha? Nalaos tiliday na. Apa man anaamuan na amay sagayam apadi ni Father Simon. Oh. Pagarupak nga amangan no... No anya ising? Ay, kuha, Ma'am Chona. Oh, awan, Ma'am Chona. Pagarupam nga agayat ni Monica ka ni Father Simon. Kasta ka di. Ay, saan akasta, Ma'am Chona? Awan ti kasta nga atap ko. Di ka naaglibag, ising. Sigurado akasta ti atapam. Ngam, awan mo't dakas na. Normal laang ang makarik na iti kasta ni Monica. Ngamin, normal laang dayta kunak manan. Chief, tantani ka gaya man. Iwan Mendez. Kung naktumad namin tin kaakuyugan ka. Ngam nagkadkad ka man. Piwan Mendez. Awan na nyaman na. Nalpasan ti amin. Napasama ka. Katanya adda ka din naduktalan nyo iti panagrondayo? Negative, sir. Ay. Ngam sayang. Tanapurwan ngamin tin nakainkwentro yo. Wan nga rod. Ngam sana bale. Ado pa'y ti kundaway. Mamatiak nga addan tumanen masalaw ko kadag iti managdakdakay. Punyeta! Amo, naksayan manen dagiti buyot tayo. Gapo iti dayjay pulis. Damat basol di tao tayo, amo. Sana naganad. Bugi. Nasiri ba talaga ni Hepe Salvador? Agasam, nagsubligit din iti dayjay adiso. Isungarod ako nag-anas ken ama oram dayjay adiso. Amangan no adan to pa'y matrace da apagilasinan no bilang tayo pamaysada tayo agimbestigar ijay. Siya ko na mismo ti mga ramid, amo. Bugi. Siguro. Saan matan nga tahapon dayjay pulis nga tapay agsubli iti dayjay adiso. Itamat laeng nga kanito. Anya ti kayat mo asawan. Siya kung ti manguram iti dayjay pastor ka mo. Ipatumpal ko. Itamat laeng. Talaga adyak makaturog. Saan ang maponas iti panunot ko tinaamuak maipapanik ka ni Simon. Agasam. Isog ayam ti. Kasladyak pa'y lapat yan. Ngam. Anya dayjay. Ipasimudaag ka di dayjay. Nagdamanin mapaspasamak iti San Bartolome. Anyan, talaga saanan nga agsardang tiriribok ang mapaspasamak dito. Anyan. Talaga nagsigurado dagiti managdakdakas. Anya ti kayat mo asawen?
Sir, Inuram dan tipas yan. Am kanda nga amangan no at dati di maduktalan tayo dita. Day talaan ti makagapo. No apay nga inuram dan tipas yan. P1 Mendez. Talaga nagsigurado na. anya. No kumagayam ta naguray tayo dito. Kalpasan ang napainkwentro ka. Ang mga nod ako matinaduktalan tayo. Kuma. Ngam saan tayo mat nga impagaw nga agtignay da adabas. Chief, Isuan ako na kanasirib na. Talaga nga organisado ti sindikato akabusor tayo dito San Bartolome. Ne, yun. Nagsapa ka na bingmangon. Domingo ita, Chona. Umuna nga aldaw ti pan nakaangay manen ti misa dito'y San Bartolome. Ha? Bumangon ka ditan. Darayan tayo asang kapamilya ti kaunaan a misa. Ha? Oh. Apay amol mulagatan nagmetlatan. Agtignay kan, Chona. Sapay la ko ma. Tado ti makimisa ita. Kaya't ko maibinglay ti amin nga amok may papan iti na Marso. Kadag iti umili ti San Bartolome. Nabayag nga awan tinaangay amisa ditoy. Gapo iti nalaos nga alimuteng anang balkot iti barokong dagiti umili. Patya ka may kawada ita. Agam sapay la ko ma. Tasaan nga agbalin alapad da ita. Tapno agdayaw da iti Diyos. Agsaganak matan. Para iti kaunaan a misa ang maangay dito'y San Bartolome. Kalpasan tinaunday a panawan. Mas daawak, Monica. Apay yaya ising. Ngamin, agkukuyog tayo ita amapan makimisa. Yaya ising. Diyak pa'y kit di malagipan. No kaano day dinaudi a napasamak ti kastoy. Oray siyak yaya ising. Jak matan malagipay. Anya ti kaya tasawan da ito'y hepe. Apay nga da nagiti taong dito'y simbahan. Pasensyakan, Father Simon. Para iti protection dagiti umay makimisa daytoy. Anya? Idilang amin rabi. At dadakas ang napasamak. Iti parbangon. At daman ang napasamak nga uram. Naigagara nga uram. Iso nga ita. Kaya't mi asiguraduan ti talgad dagiti umay makimisa. Sapay la kumata maawatam da ita, Father Simon. Maawatak matkit di hepe. Agam amangan no mapabot nga dagiti umay makimisa. No makita da kayo iti aglawlaw ti simbahan. Panag ko nakatsaan mat siguro, Father. Iso adi kay danag. Aramidan nyo lata ti pagrebangan nyo. Ket baybay anda kami kuma, ang mga ramid mat iti pagrebangan nyo. Kas nakunana iti libro ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Takas talauna yan ti panagayat ti Diyos iti lubong, ket inted na ti bugbugto nga anak na. Tapno ti siya sino man amamatikan kwa na, ket dinto maisadmak. No di ket maipaayan iti biyag nga agnanayon. Kasta kumamit lakada tayo nga anak ti Diyos, agpipin na teg tayo. Idyan tayo dagiti agkakadakas nga aramid. Liklikan tayo ti aramid ti Diablo. No di ket si pupuso kuma, nga agdaydayaw ken agserbi tayo iti namarswa. Iti kasta, kaayo na tayo ti Diyos. Ket ipaay na ti kiddaw ken anyaman alinaon ti puso tayo. Naunday apanawen kakabsat. Naunday apanawen nga awan ti nangigigiya kada kayo nga agturong iti pagarian ti Dios. Isu nga itan ti panawen kakabsat. Agamiris tayo. Ket panunuton tayo. Husto kadi wenno saan ti aramiden tayo. Agsipot kayo na imbag, Mendez. Narigaten. Amangan no at dakit di mat mapasamak asaan tayo ang mapagpakadaan. matungpal, Chief.
Di kay agdanan. Sapay di maray da mayora kan ti intero a pamilyana. Nasiputak nga rod itay, akit kitain na ka ni Don Leon. Kif. Baybayam ni Don Leon. Tinapateg. Mabantayan tayo ti aglawlaw. Kif. Ado kadagiti agindag dito'y San Bartolome ti Dimar ay iti kaunaan unay amisa. Kalpasan tinauntay apanaman. Iso nga'y kagumaan tayo apagtalina edan tilinak kan kapya. Saan arumbang nga dauray basit ariribok ang mapasamak. Nakababain tayo apan nakabagitilinteg. No at dakit ding kasta mapasamak ita. Monica, kalasang ko. Di ka di agmano kin ni Father Simon. Oh, apay ang nagsanaay ka itinaunag. Awan niyaya ising. Umay ka nga rutan. Dayjay ni Father Simon. Si Kalak tanyaya. Saan ang payana kasagana? Nakasagana itian niya. Basta si Kalak tanyaya. Umana ako ni kotse. Agyaman akmet na pinatgamtigid daw ko. Ang makapagsarita ta kumaay ti pribado, Father Simon. Apay kit dinasaan, Don Leon. Madlaw mo't anapatag ti bagayo kanya. Nasirib ka, Father. Napugto madagos nga ada na patag-agagarakin ka. Anya ka din ita, Don Leon. Kinapudno na, Father. Saan asikati may rano diti plano, no di kati simbaan kan dagiti umili. Napintas nga minday ti apang panunutek ka. Iso apat siya kamaragsakan ka, Father Simon. Anya nga minday ta, Don Leon. Planok tagidular iti dakelagatan para iti simpaan. Anya? Dahito tagpeso. Siguro 100,000 pesos. Makatulong dahi jagatad tapno mapasimpay ti husto to'y simpaan, Father Simon. Iti kasta, saan mo't ang nakababain kadagiti may sarong dito'y agang ganda et ang naggapu iti nagduduma nga ili. Don Leon. Ipay makitamit lang ti cheque. Mabitlang ti pirma. Mabit lang, Don Leon. Apay, Father. No talaga kaya't yung mapapintas ti simbahan. Saan kayo alapdan? Agam na ko na yung ayawat yung kanyak ti kwarta. Unong cheque. Lading ita. Ngamjak awatan, Don Leon. Anya? Pagkadkadan lang, Father. Saan nga ti kasta, Don Leon? Ngam no talaga akayat yung mapatarimaan ti simbahan. Ipatarimaan nyo asaanan anasken amang ted kayo kanyak itidak kalagatan. Kasta ti kondisyon ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At na matakapungtot ni Don Leon. Diyak mo, Mendez. Binarurot na mo't tentilugan da. Kat nagdardaras dan apim manaw dito eh. Noon yaman ti makagapo, awanan ti bibiyang tayo. Tila ang pagrebangan tayo, tinaskan apakibyangan tayo. Matong pala, Kif. Saan matarumbang amabaybayan tayo ti trabaho tayo? Naskan nga imbestigar tayo lata. May papan itinapasamak idirabi. Ariglado, Kif. Pumanaw tan dito'y simbahan. Baka amon dagiti kakadwata dito'y. Ado tinaskan nga aramiden ta, nga oray Domingo ita. Nakadkadlaw mo, ma. Anda kinagura ni Papa. Anya ka di dayjay? Jak amo, iha. Mama, Basta awak mo't nga rod. Takas day mo't tantidjar na kalpasan ti misa. Ngam di kagdanag, ikagumaak nga amuan, iha. Baron mo ibaga na kanyak no anya ti di na nagustuhan. andakan ka dayta, Mama. Amo mo't ni Papam.
Adda dagiti gundaway akala at latan nga dakagura na. Asaan tayo nga mo? Iso apada sa kakasarita. Barang no ibaga na kanya, no anya ti saan na nagustuhan ijay simbahan. Sa dino ti papananta, amo. Ijay kasino. Amo. Kaya't ko tag-relax, Pogi. Masurunak ngamin ka po'y tinapasama. Diyak nagustuhan ti sumbat kanyak ni Father Simon. Kunamlan asino. Siyak lang aro din tagi di jaya iti tulong. Ngam kunamlan asino akalalaingan na nagsao iti kasjay. Apay ngamin, amo. Hagasem, tako na nakiting. Ano kayat ko kano amatarimaan ti simpaan? Siyak kanulatan ti mangi paurnos. Saan ko kanon nga idalan iti tunadonasyon? Naturod mo't nga rod ni Father Simon, no kasta? Agin tutured ko nama. Ngam palabsak tayo kay. Diyak kaya nyagmalas kita amapan agsugal. Iso alipatek pay laeng ti may papan kini Father Simon. Ano di ko na Yaya Ising? Panagkunak, kat ni Father Simon ti makagapo, no apay akas jay ti jar ni Sir Leon. Ni, anya ko mati makagapo? Diyak amo, Monica. Ngam nakitak namin akinasarita ni papam ni Father Simon. Anya? Amangan no adda tinasao ni Father Simon kin ni papam adina nagustuhan. Yaya Ising. Ngam atap ko laang dayta. Sa anak asigurado. Basta tilaang masigurado, kat ti panagsarita da papam kin ni Father Simon. Ngamin, nakitak dayta. Anya, Bogi. Kumusta ti kasino? Nakasaritam ti tinalag mo at tao? Awan pari ko titi kasino, amo. Adolat ta ti agsusugal. Dakkelat ta ti mapaspas direk. Nangaruna kat ado ti dumayo nga umay agsugal. Laglagi pa Bogi. Saan arumbeng ama amuan akukwak ti kasino? Amo, nabili na naimbag ti tinalig tayo at tao. Iso di kay madanagan. Good. Oh, anya nga rodan, amo. Kunak man no kaya't yung tag-relax. Talaga man. Isong agsugalak itangag malmalam. Ariglado, amo. Alang, tadumsagak nga rodan dito'y lugan. Rugyakon, ti agrelax. Ising, napanan ni Monica. Ne, adamot la itay ijay hardin, ma'am. Awan ijay. Tigarod amok kat nagkuyog kayo arimwar. Iso nagsalunsuda ka pa man nakita ka. Ha? Ne, papanan mi kumahangay, ma'am. Rimwar ni Monica. Awan ijay garahe ti kotsena. Anya? Anya matan ni Monica. Sa dino nga ta tinapanan na aya? Mabiit laang, ma'am. Padasat nga awagan ti cellphone na. Amwag no sa dino tinapanan na. Nagsubli ka ba, Monica? Happy ka di? Father Simon. Si Kamet. Noanda sa bali at tao, itulok ko nga awagan nak itikasta. Agam no datalaeng, mabalin nak abir nga sanlatan. Kasi iti kayat mo ayawag ko kan ka. Pasensya kan. Yamnas kan nga erwam kon ti kasta nga awag ko kan ka. Ngamin, amok itan no asino ka talaga. Bueno, adakan ka dayta, Monica. Oh, anya ti maipay ko. Father Simon, ada ka didiyo nagkinaawatan ka ni Papa? Ha? Nadlaw ko ngamin asabali ti tiyar ni Papa. Kaslada kinapundot na. Awan mo tiyamok amadi iti panagsarita mi. Palaksid langan, no sinintir nakit din ti imbagakan ko na. Anya ngamin dayta, Father Simon. Nangijaya ni Papam iti dakkalagatan. Iti kasta, maurnos ka no ti simbaan.
Imbagak kan kuha na asaan ko nga awatan. Agam kinunak, ano kaya't naapasimpati simbaan. Pakaragsakak launay. Iso na lang, tasanin arumbang nga idalan na iti donasyon. Day talang timbagak kan kuha na, Monica. Kat panagkunak, awan matidakas iti dayta anasaok ka ni Papa. Itaam da ito aladawan. Nagapuan da ito aladawan, Mendez. Inted kanyak ti may sa kadagiti asit tayo. Asida gijay simbaan da ito ay. Saan ka di? Wen, Chief. Asino da ito alalaki nga da imot da nga armas? Awan ti makamo, Chief. Kinita kon kadagiti files tayo dito presento. Ngam awan apolos ti oray may sa kadagiti adda di taladawan. Mendez, panagkunak kamang ti sindikato da ito ay. Chief. Naimbag matada na alam akas to'y aladawan. Maarama tayo daytoy. Naimbag la pamalpalatpatan tayo itikin na siya asino. Dagitinaskan akam magan tayo. Itay pala ang ngaw-awag ak milyon. Ngam di na sumsumbatan ti cellphone na. Agriring latan. Sapay napatag ko matibagak kang kwa na. Ne. Ang mga nagsubli ni Monica. Inaksiripan. Isungag paison. Napanan na nga taaya. Apay arimwar, adi man la nagpakada. Kasta tinapasama. Iso timbaga ni Father Simon, Mama. Monica, Mas daawak, Mama. Apay asintiran ni Papa? Tinasao ni Father Simon. ha? Kwa, iha. Mga nubindot mo't dayta. Ngam na day tala ang tinagsaritaan da kan ni Father. Apay akas jay tidjar ni Papa. Iha, saan ta nga amunoan niya talaga tinapasamak ka ni Papam? Anya ti amom? Ang mga no dakit di mat sabali ang makagapo. No apay ako naman adlaw mo akas lamasurong. Mama, Saan ta basta agatap latan, Monica? Saan anasaya at dayta, iha? Kan di mo matatapon latan at tinagsaritaan da ka ni Father Simon ti makagapo. Kas itinaibagakon. Ang mga no damot sa bali ang nakasairan tirik na jay amam. Sigurado nga gin-enjoy ni amo nga agsugsugalita. Is makarelaksak man. Agtali na rirакlangan dito eh. Sana kung nagpakita jay sugalan. Idi kasta. Sana nadnadlaw nga da pa kay naiga ken ni amo. Narigat no madlaw dagiti ka kompetensya na iti negosyo. Nga isumot lagayam dakin kukuha iti kasino. Dakil ti pa nagtalit ni amo. Apay nga tan. Hello, amo. Pogi, awanan ganas kong agsugan. Umay na kong sukunan dito eh. Okay, amo. Matungpal. Umaya ka dagosan. Bye. Bye. Apay nga tagas jay, titinoktipan narita ni amo. Anya nga ta, tinapasama. Kastagayam tinapasama ka mo. Wen Bogi, kakaasi ak anang laplapad iti pagi. Jak impadlaw kini Mr. Lim. Ajak na gustuan tinaramit na. Amo. Amam mo na ak Bogi. Saan ko akayat ti kasjay? Jak kayat ti mapapabainan. Isungag sagana ka. Tainton rabi. At ta ipatrabaho ken ka.
Ha? Kat siguraduem laeng nga saan ka amapaay pugi. Among met ajak kayat ti kastan. Ligi direct ni Mr. Lim. Kasta ka di, amo. Talagaan na laing ka, pugi. Nalakakalaeng nga makasiro kiti saritaan. Huwen. Kat ti kayat ko, daytay nalinis at trabaho. Daytay saan niya agparang anay gagaratipan na kapapatay na. Di ka tanag, amo. Siya kung di makam. Nalakalangan ni patong palay ka. Kaya't sigurado ka nga oray basit lang. Kaya't santong atapen di oray asino. Anay gagaragayam di napasamak kan kuwana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Chief, apay nga may dito'y palutan. Atong, kadaw yan adito'y ti pagpalabasan iti oras ti kaduan na lalaki. Anya ti amuta. Amangan no masalaw ta dito'y ti lalaki nga impakitam kanyak ti ladawan. Saan nga dayo ang mapasamak dayta? Saan ka di? Sa bagan, adda puntong, Chief. Isong agpasimple ka lahat, Mentes. Hindi ka agpadlaw apulista. Tama nga no adang agpaiso dagiti gagara ta dito'y. Ngam saan tama kan may, tama kadlaw da. Pasensya kan, sir. Sige, di ka agtan, tadyak agpadlaw. Good. Kasayatan dayta, Mentes. Sumat lagayam adi mo na sungsumbatan dagiti awag ko kanka. Adda kagayam iti sugalan. Apay, dakes ka di, no adda akman ijay. Ha? Awan mo ti dakes na. Apay, Jonah. Paritan na ka din ang mga ramid kadagiti kayat kong aramiden. Saan nga iti kastaryon? Anya ko maaga po alakdan ka ngay. Nasaya at matno kasta. Impagarup ko laki tinutubtog nga rin na kon. Saan agapota si kati inati ili, kat maaramid mo ti amin na kayat mo. Iti sa bali, mabali na kasta. Ngam no siya. Saan mo nga ipakat ti kinamayoram? Ngamin, siya ti asawam. Nalawag ka di dayta! Uwan. Yun. Matungkal. Sa di mo ti papalantaitan, Chief. Tinasayaan. Itulod na ko ni J. Presinto. Kalpasan na, mabalin mo ti ag off duty, Mentes. Chief? Talagamit ngamin ngawan ti trabahom ita. Ta Domingo, sana ya. Ngam, Chief. Nakarit alert tayo. Kapoy ti nagsasaron no napasamak dito San Bartolome. Sana ya. Mentes, Iso nga awan anyaman na kanyak. Nga oray naka-duty akita nga aldaw. narigat met no maabuso kit diti kinasingpet mo, Mentes. Iso nga itulod na klatan J. Presinto. Kalpasan na, mabalin mo ti ag off. Monica, iha. Ada ka di masapol mo kanya? Adala kayat ko apayin kan, Papa. Anya deta? Adda ka din na ibagakan ka ni Father Simon na kinaguram? Di ka ko maglibak kanya, Papa. Si Kamat, iha. Apay kumagumura akiti may nga adipan ti Diyos. Papa, Dinto mapasamag dayta, iha. sigurado ka, Papa, ha? Wen, iha. Kinasaritak ni Padre Simon. Takayat ko ti tumulong tapno mapapintas ti simbaan ti San Bartolome. Agpaiso, Papa?
Uwin iha. Kat pampanunutak kita, no kasano ti kasayaatan nga aramid. Makabannog mati trabaho kaspan nakabagi tilintag. Ngam saan arumbang nagbalinak asadot. Ikagumakid di nga ramidan ti amin nakabalak. Tapno maisubli ti linak ken kapya dito'y San Bartolome. Sak namin ti nakababain. Nulabsan ti agsarita. Kasinsina milang kini Mendez. Ngam ison ti umawawag. Hello, Mendez. Chief, awag launay ti may isang asid tayo. At na nasarakan na hideout dagiti dupang. Anya? Dahil tatay paiso, Chief. Mendez, nasken nga rod ngagsarak ta. Iti kasta. Mapagsaritaan ta, nuan niya ti kasayaatan ama aramid. Sorry lang, Mr. Lim. Nagkamali ka ngamin. Iti kinuntra. Iso nga ita. Nas kang ngaramidag kan ka daytoy. Sa bagay. Patya ka magustong daytoy. Ngamin, napaglang kamot lang adupang. Isatap no ma-enjoy mo ti kinadupang mo. Injeksyonan ka iti first class a droga. Dahito iti sagot kun ka ni Don Leon. Mabit lang ha. Dahil sa ganak ti amin. Sakbay nga itad ko kun ka. Ti regalo ti amo. Positive nga paiso, Mendez. Kunak tumot ngamin king ka, Chief. Talaga mapagtalkan ti asid tayo. Wen nga rod. Anya, Chief. Mangayab ta ka din iti baka? Saan pay? Agpaliw tapay. Sana bale. Sigurado akaimasan ti panagdupang dagiti adda di tauneg. Saan dalakit di amakadlaw? Chief? Asidag iti ka-eskwateran dayto adiso. Mabwak lakit di dagiti adda dita. Nukala at asumangpet dagiti pulis. Ta sigurado. Agiriyag dagiti adda iti ka-eskwateran. Uwin nga, paisuan niya, Chief. Iso nga aguray tayo itinapintas sa gundaway. Kalpasan na. Isayang kat tayong tiray. Nangipan ng iti bangkay. Amo, pinanawa kiti unag tilugan na. Anya? Sigurado ang makita tan ti bangkay. Awan, terong mga pagdanagam, amo. Natalos di naramid ko. Kat Santo Apolos nga atapon dagiti pulis, anay kagara ti amin. Agparang to, overdose iti droga ni Mr. Lim. Tay tatag paiso, amo. Agparang nga overdose iti droga ti patay ni Mr. Lim. Kita mananda pa pamkenbuging agsarsarita, Monica. Mas daawak lang amin yaya isin. Ne, apay, Monica. Natalaklaonay ni Papa ka ni Bogi. Ngam siyak. Kaslaawan di pa nagtalako kan kuana. Anya? Day dati agpaiso yaya isin. Saan ang agtalak ka ni Bogi? Langanan haangan kat kasla saan nga agaramid itinasayaan. Amangan numangag na ka, balasang ko. Saan niya ya? Kasano ko maamangag na? Kat madamati pa nagsarita da ka ni Papa? Iso di kay agdanan. Natalgad ta iti pa nagsarita ta. Yaya isin. Ang buklagtan niyo, adamanan pang panggapan niyo ka ni Buki. At day takabanan. Di mat imbagakan ka. Saan ka amakipyang? Leon, Aramidag no anyaman ti kayat kong aramidan.
Awan ti asino man ang makalapad kanya. Tirumbang atubngaran kat ni Hepe Salvador. Apay ko mga aramidag dayta. Tapno saan niya apektado dagitar aramidag? Ha? Kaya't mo ka di adumlaw ni Hepe no bilang aramidag ti kasta. Nagmenel kamatan no ipadlaw mo kitin at di mo ayunan dagitar aramidan la? Aramatam kumamat ti utek mo, tsuna! Dahil talagang ti may baga! Inton rabi, rautan minday jay abalay. Siguradwak nga da makamig ni kadagiti dupang nga dayjay. Jak lakit di itulok. Chief, ada sa nga iliyo. Sige, pastra ka, Mendez. Saan nga itipan nakibyan, Hepe? Ngem kayat ko kumaayuman kan kadagiti parikot ana amwak. Kadagiti agindag ana kasarita kon. Padre, Patcheck asa na mailimad kan ka, ti panagraira ti nagduduma akrimen dito'y San Bartolome. Kastamat ti droga, Hepe Salvador. ha? Angem apay akas laawan ti makitak aganwat yo akapulisan. Padre, nabagas ti panagsaom. Anya ti kayat mo atumbukan. Hepe, awan ti kastadyar ko. Ti kayat kulaeng ket masulbar ko mati parikot ditoy. Padre, nabayagan nga dak dito'y San Bartolome. Ngam sika, kadapdapat mo laeng. Di mo kunaan analalaing kakit din ngam iti siya. Ha? Saan mo nga muna niya ti sistema dito'y San Bartolome? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta. Pasensya kan, doon nasayar ko tirik ng Hepe. Ti kayat kulaeng... Di nak isuro iti rumbeng nga ramidag, Padre Simon. Kas iti nakunakon, saan mo nga mo ti sistema dito'y? Iso nga agtanang ka kuma. Ngamin, amangan no pagbabawyam tukit din ti kaadam dito'y. Numapadasa mon ti napasaran, dagiti padam apadi. Apay, Hepe? At da ka di ambom iti dayjay anapasamak? Ha? At da ka di pa kayo naigam iti dayjay anakaamamas anapasamak? Hepe Salvador. May saka apadi. Ngam apay ano agsaludsod kakat. Kasla may saka nga ukum. Hepe, awan ti kay papanan dagiti damdamagag. Agdamdamagak lang. Takas mapalpaliw ko kadagiti agintag dito'y San Bartolome. Ket mabutang daunay. Isu atap no maisublik ti talinay ti pakinakamda. Kaya't ko'y datulungan amang irangrangken ka iti arungayin da. Hepe Salvador. Day talang ti panggap ko. Awanen ti sapalipay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isla saan anasaya at tibanag ti saritaan niyo ni Padre Simon Nabagas ti panagsaw ni Padre Simon, Mendez. Anya? Dahil tati agpaysa. Kasla saan apadi no agsasao. Anya ti kayat mo asawan, Chief? Saan ko pa yung masigurado, Mendez? Ngam talaga asabali ti tinorti sa una. Ay, ngam saan nga iso ti panunutek? Kaya't ko nga ipamaysa ti panunot ko iti raid nga isayang kat tayo. Apaman asumipngat. Uwan nga agpayso, Chief. Nakasaganan dagiti kakadwa. Nasayat lawanay, iti kasta. Saan tayo amapaay iti isayang kat tayo a raid? Anya nga minti kayat apaaramid ni Sir Leon, Ma'am Chona. Apay akasla kapungtot na kayo itay. Kunak paikit din no kabilin na kayo itay nagsarita kayo. Impagarup ko mo't nga rod itay ising. Ngam na imbaglaangan ta din kinabil. Ma'am Chona,
Ising. Panagkulam ka di kat, husto ti Aramid. Ma'am Jonah, Sika ti kasingadan kanya. Amom ti amin apalimat ko. Panagkunam kat husto ka di ti panangkalkalog ko iti Aramid nilyon. Ma'am Jonah, siguro no siyak ti aday ti biyang mo. Kastamot laang ti Aramida. Ngamin, nakaamamak akalabanan ni Sir Long. Mendez, nakapwesto ka di amin ang dagiti kakadwa. Wan, Chief. Sinyas mo lang ang timor oray. Nasaya atong kasta. Sana rumbang amabuak dagiti agindag iti squatters area. Tanong mapasamak da ita. Sigurado ang makadlaw met dagiti punteriya tayo. Chief, Iso amang ikuyugak iti lima akakadwak. Da kami ti umuna iti mismo apasdag. Kat si Kamot Mendez, sika ti mangidaulo kadagiti mabati ditoy. Da kayo ti agserbi a blocking force no bilang taad da makalibas iti punteriya tayo abalay. Is that clear? matungpal, Chief. Good. Sige, ipatungpal tayong ti plano. Baka mo kayong ditoy, P1 Mendez. Papa, madlaw ko ano po dati ulong. Ne. Saan man, iha? Sigurado ka, Papa? Wen, iha. Anya ko matirason tapno pumudot ti ulo. Isang nga rod adamdamagat kan ka, Papa? Sika talaga, iha. Diyak lang amin kaya ta makita ka akasta. Saan ka na iruam? Unay ka laki tinaya. Nalaki din iha. Inkaginanan. Tami. Rabiin. Dagidyahin dagiti kakadwak. Napalawlawan minti balay. Naimbaglakit din tasan na nabuwak dagiti agindag dito ka eskwateran. Naulimak ang nakagtang kami dito target mi alugar. Naskan nagtignay kami. Sarkan minti balay nga ayan dagiti agdudupang. Sinyasa kong dagiti kakadwak. Ita, kung tara kong tiri daw. Raid na ito'y! Awan ti agtignay iti dakas! Men! Siguraduan yung awan ti makalibas kadag iti adda dito'y! Yes, sir! Kagura na kalidyo na. Amok anasakit tinagam mo. Gapo iti panagsaok itay. Apay ngamin anas ka na pilitan na iyo. Di na kumabaybay ang lata, amang ipatungpal iti wagas ko, amang idaulo kas mayora ti San Bartolome. Jonah! Pangaasin. Lumabalin. Diyak kayat nga agapata. Sakbay amator ta. Isoad di mo kuman ipilit ti kayat mo. Katnuan niya timbagak. Isolat taguman ti aramidam. Sigurado ka di na ipanaminan ije presinto dagiti nakamag tayo adupang? Yes, sir. Chief. Nasayat lawanay. Sana rumbang nga dadagiti nawaya adupang. Ta isuda ti ramot ti nakaamas akrimen ang mapaspasamak ditoy. Dahil tatagpay so, Chief. Iso Men! Take cover! Mata kabusor! Take cover! Men! Take your position! Anya ti parikot bogi. Adale man ti rabiya. Inarestar dagiti pulis, dagiti dupang agnanad iti kay squatteran, amo. Anya? Ngam ti kayat kung ay pakamu kada kayo. Madamay da, tiranet. Asino dagiti agrarangan? At dati tao ni Dalmasyo iti iso tinakiranget kadagiti pulis. Sigun iti inyawag ti tao tayo. At da kanomet palaban kadakwada ita. At da kakadwana. Nagturidan ti tao ni Dalmasyo. Bye-bye, Amida, Bogi.
Tano mapasag amin at tao ni Dalmasio. Maksayan dagiti small time aka kompetensya tayo iti dayta a negosyo. Baybay am ita nga ginlalaing a makipinnatay ka dagiti pulis. Isupay ngamin a pagsayangan tayo iti bala. Day giant ikam kamatak. Jack itulok ang makalibas na ita. Sumarting ka! Oops! Oh, sakmat! Napunta ka. Asit ka kadagos. Saan ka makalibas ita? Arestado ka! Mama, naamon ka din ti damag? Anya adamag iha. Ada na kang magdagiti pulis a pusher, idirabi Ha? Saan nga dayta? Naaktuan da pa'y dagiti dupang amada mga agar-aramat iti maiparit nga agas. Iso aday dyan, naarestar da amin. Ne. Good news dayta iha. Owan mama. Ininoten amakmaksayan dagiti dupang kan pusher dito'y San Bartolome. Oh, Padre Simon. Anya ti aramidam dito ospital? Nagapo aki di presinto. Ngam awan kay jay, chief. Ha? May bagati tao nga ka dito eh. Kat personal a bambantayan tinakambagyo a pusher. Dahil tati agpeso, Padre. Kaya't ko amamuan no anyaman ti ipod mo na. Chief. Imaya. Tap nagyaman kan agkid daw iti despensa kan ka. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Padre Simon. Agkid dawak iti despensa. Gaputamok anasair ka kadagiti imbagak iti kalman. Agyaman akmat. Gaputa adda-adago sa resulta ti arungaing nga inyuman ko kan ka. Padre, di yu kumakunaan agapo iti panakisarita yu kanyak iti kalman. Iswa nagtignay kami. Nabayagan na mapalpaliw dagiti kinameg mi. Kat idirabi iti kapintasan agundaway. Isu ngayon patungpal mi. Ar-aramidan mi ti trabaho mi. Isu ngawan ti rumbang apagyamanan yu kanyak. Amangan no agsao di nagambag ni Inspector Salvador. Bugi. Awan ti mga pagtanagam, amo. Nagsauman day jay. Ni Dalmasio ti sigurado ngay bagana. Taiso ti amo na. Kasanon na ano pan matan dagiti pulis ni Dalmasio. Kat makamagda si Bibiag. Di kagda nagamo. Makamagda si Bibiag ni Dalmasio. Sigurado wag amatay day jay. Sakbaya makagteng iya presinto. Day tati kayat ko ken kabogi. Talaga nga amom ti aramigan. Anya jay ko na Monica. Kuyogan na kaya ising? Papanantangay balasang ko. Iji simbaan. Ha? Amo yumat as magmamanupay lang nga aldaw ni Padre Simon dito San Bartolome. Sigurado, kasapulan na ti katuwa na nga agisimpa iji simbaan. Sabagay, agpaysod ay tanga imbaga ang balasang ko. Marigatan laki din ni Padre, wag may salaang ichay. Alangarod balasang ko. Mabiit laang tagpulusak. Ang mga nodang tumananda ka sa mapasamak itinakamagyo a pusher, hepe. Ha? Anya ti kahit yu asawan, Mayora. Sana mailibak nga iti kalabas. At dadag itinakamagyo lang arudan, ngam adda pa'y nadakas a napasamak kadakwada. Di kayo madanagan, Mayora. Ipasigurado kada kayo. Nga iti da ito agundaway. Sana na mapasamak ti kasta. Naingat ti seguridad tinakamagmi iti ospital. Kinapod nun, kalpasan da ito apan nakisarita kada kayo. Agsubliak matlangit jay. Tasyak a mismo. Makipagbantayak ijay. Aging ga mabalin minton akasarita ti suspek. Kasta ka di, hepe. Wen Mayora. Jak itulok na dadakas a mapasamak iti dayjay anak kamagmi. Nasken a makaalakan kwa na iti impormasyon.
Jack ni namnama daytoy ayaw umay mo, Monica. Amok namin nakasapulan yung lata ti katulungan diti simbaan, Padre Simon. Agpaiso dayta. Ado pa'y tinasken ang maurnos ditoy. Pudno na dalusanan ti aglawlaw. Ngam dito'y uneg. Adulat ta tinasken ang maramid. Nagasagana ka tumulong, Padre. Pagyamanak launay dayta, Monica. Naadaman ka sa pula nagatangan para diti simbaan. Saan kayo kung mga agbain ang mangibaga kanya? No may papan iti gastos. Ada si dadan nga ramatag para iti simbahan, Monica. Padre Simon? Ang magawat aklatamat kadag iti donasyon. Ta sigurado ang maibusmet lang ti imat ko. Gapo iti kinaado tinasken ang masukatan dito'y simbahan. Agsigsigurado ni Mayora no kasta, Chief. Kastamot ti atap ko. Adda nga tati maamuan tayo, iti nakamag mo, Chief. Ikagumak a pagpudnuan day di atawa. Chief, Jack mat itulok nga awan ti maamuak kan kuhan. Sayang ti bannog tayo, no awan ti magimulan tayo. podno dayta, Chief. Ala, agtignaytan, Mendez. Agsublitan ni di ospital. Kaya't ko ama sigurado ang naingat ti siguridad tinakamag tayo. Nakasarita ko ni Hepe. Desidido amang duktal no asino ti pagserserbyan ti tao ang nakamagda. Kasta gaya. Leon, Awan madanagan na... tirong baga pagdanagam, Jonah. Oh, Saan ko ang tao na jay? Leon, Saan ako nang dagiti tao? Tapno ang patilog dakitin ka dagiti polis. nasayaat nga rod no kasta. Narigatan. Amang ano maduktalan Awan tirong baga pagdanagam ko na. Sige. Bye. Anyang ti kastoy. Tunggal adadakas ang mapasabak. Tunggal adda matiliw dagiti pulis. Madagdanagan aklatan. Takasanumat namin. Amang ano. Oh, kaano nga tangagbalin ana ulimag ti panagbiag ni. Dumtang tupay nga taday takadakam. Awan ti makunakin ni Monica, Padre. Talaga ngamin anasingpet. Kasta nga rin ti madlaw ko kan kuhan, manang ising. Padre. Ken, amok nga da panagbutang na iti Diyos. Ay, wala, Padre. Ay na, no amuyo la kuma. Iso ti kang runaan ang nagladingit, idi awanan apulos ti sumangsangpet apadi, dito'y ayan mi. Kasta ka di? Wan, Padre. Iso analaos ti ragsak na. Idinadamag na ti may papankada kayo. Iso nga ita, talaga akayat na ti makatulong kan ka, tapno masimpato'y simbaan. Ket, pagyamanak launay dayta nga ar-aramidan ni Monica. Dumagasak kumamot iji ospital. Kasarong karak di ibagbaga ni Hepe anak ang magda. Namsaan laangan. Ang mga nujak tupay malakdan tiriknak, kat adda makadlaw kanyak. Nasken at anangag titignay ko. Narigatan. Ang mga anya ka tati napasamak. Dumsagak. Na-blow up gayam ti pilit tilugan ko. Anyamot. Agure ka. Nagadumot ti na iwaras ang natatadang abanag dito kalsada. Diyos ko, amangan mo ito anyakit. Amangan mo kriminal na ito. Aglingan na ka. Diyos ko. Anda imbarsak na ijay anak ka motorsiklo iti ay ang tilugan ko. Uray lanabot kakan ti sabming tilugan. Agure ka. Bato ang nabalkot iti papel day ta imbarsak ti nakamotor. Kita agnuan niya day ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo,
Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Parpartak mo pa'y bugi. Ang mga nanyakitin tinapasama kinitsyon. Matong pahal, amo. Sino nga tatinang sanab kinitsyon? Tsaka mo, amo. Nagturod matan dahil diyang awanan bain. Agalwad ti asino man ang nagaramid iti kasjay. Agalwad ta amin kanya. Talaga asaan ko ida apakawanan. Mayora, talaga ka di adiyo na bigbig day dyan nakamotor? Imbagak mo tan, hepe. Naglingod ak itay ta nagdanagak. Kan may isa, naka-helmet day dyan nakamotor. Mayora, Impagarup ko pa'y ngarod nga ang mga nugranada at impurwak na. Hanggang saan, tabatumot gaya. panagkunakit. At damang butbuteng kada kayo, Mayora. Ha? Kastapay lang ti maibaga kita. Ngam di kaya danag taramidan mi ti amin. Imbestigaran mi dayto ang napasama kada kayo. Kat ikagumaan mi nga ramidan ti amin. Tapno madoktalan, ken matiliw mi tinagarami di ti kastoy. Hepe, Tilugan ni Don Leon nga asawa at ti Dimteng, Mayora. Nagdanaglaki di dayta, gapoy tinapasamak kada kayo. Ama no masipngetan kan, Monica? Madamdamalaan kat nasipngeton. Sana bali, Padre. Taado tinaramidan tayo ita diti simbaan. Dakkel tinaitulong mo ita, Monica. Kat sapay la ko ma. Tasaan ka mauma. Saan to ang mapasamak dayta, Padre? Pagyaman naklaw na kasta, Monica. Padre? Di kay kadi agamak ngagmay-may sangag na diti simbaan? Anya ko matikabutan ko iti balay ti Diyos. Amok adinak baybay anti Diyos, Monica. Iso nga awan ti rumbang akabutan ko. Padre Simon? Nunay pamaysa ti panagtalak mo iti Diyos. Awan apulos ti kabutan mo. Dayta ko ma, ti kanayon at ang daanan, Monica. Anya da ito asura. naibalkot day ta surat iti bato nga imbarsak ti nakamotor. Anya? Basaam ti nakalanad dita. Amok ti palimad ti asawan. Yun. Addan makaammo iti ar-aram ito. Imposible detoy! Kasano ako nam nga imposible? Adday talaga rudan. Naglawag ti nakalanad iti surat. Awan pa iti ammo ti asinuan nga akin aramid iti daytoy. Kasano ako nam nga awan? Kat adday talaga rudan. Sumatin ka! Saan ka analalain ngam iti siya? Leon, Kas iti nakon-nakon. Awan pa iti ammo ti asinuman nga akin aramid iti kastoy. Mangbut-buting laing dayjay. Dayta, tinabatad. Asino nga ta tinagarami diti kasjay ka ni Mayora, Chief? Saan ko nga mo, Mendez? Awan pa'y madlaang ti resulta ti investigasyon. Ti pakas da awak. Apay ani Mayora ti binutbuteng da. Mendez, saan tayo pa'y nga mo? Noan niya talaga ti motibo ti nang sanad ki ni Mayor Arrogante. Saan ka di analawag? Apa nang butbuteng dayjay, Chief? Saan tayo nakasigurado ko, Nakmet? Sa bagay makit di ah. Isuanas kan nga ingatan tayo ti investigasyon. Ang mga nukunaan manan ni Mayor Arrogante, nga awan ti ar-aramidan tayo. Pinagtignay ko amin ang dagiti asit tayo, Chief. Nasaya at lawanay no kasta. Barang no adda madoktalan tayo, may papan itinapasamak kin ni Mayor Arrogante. Madlaw ang simpot ni Monica, manang ising. Ay, agpaiso dayta, Padre Simon. Awan ti makunakken kwa na. Agmay may salakadi nga anak? Wen, Padre. Kakaisuna nga anak da Mayor Arrogante, ken Don Leon. Nagasat nga rod no kasta.
Ngamin, malaksid ngagmay-may sa nga anak. Bak nang dapay. Iso sigurado ang magunod na ti amin akayat na. Ay na, padre. No nausem lang nga ta iti material abanag ni Monica. Sigurado ang maala na amin akayat na. Ngam saan akasta ni Monica. Anya ti kayat mo asawan, manang ising. Saan agastadora ni Monica? Masansan nga rod, adakdakkel pa iti magastos na iti igat-gatang na iti para iti sabali a tao. Ngam ti para iti mismo abagina. Kasta gayam. Wen, padre. Isu nga awan apulos ti makunak kin ni Monica. Talaga ngamin anasing pet ken natulnog nga ubing. Dayta, ti pangdayawan ken kuana ti kaadwan nga agindeg ditoy San Bartolome. Nilaing Dalmasyo ti mabalin ng mga ramid iti kasjay, Bugi. Amo, Imposible mat ani Mr. Lim. sana maramit ni Mr. Lim di kasjaya mo. Taging gayta. Saan da pala naduktalan no sa dino ti ayan tilugan na. Nga ayan ti bangkay na. Ayan na nga na talaga. Ken kasano a pinatay mo? Orayan nyo lang ang ti damag. Apama na masarakan dati bangkay na. Jaket nga ibagakada kayo amo. No kasano, ti pananggodas ko kenkwana. Top no masorpresa kayo met. Bugi. Yatoray siya amo. Nimat lang Dalmasyo, ti atapag ka nagaramit iti kasjay ka ni Mayora. Iso di kayagdanag. Tasan ko na pagbayagan pa iti amin. At tignaya ko. Chief, at daawag dagiti kakadwa tayo. May papanitian niya, Mendez. Adda nasarakan da abangkay, Chief. Anya, Dahita ti agpaiso. Kayaw awag dalaonay. kartingam. Mapantay iti ayanda, itamat laeng. Anya tinapasama kanya ka, mama? Ha, ang Monica iha. Mama, ibagam kanyak. Anya tinapasamak? Oh, baybay amon dayjay iha. Sa nabali tawan mo ti dakas a napasama kanyak. Saan aday ta ti puntok, mama? Di kayat ka amaamuan. Katno anya tinapasamak. Kan apay adiyo impaka amo adagos kanyak. Ha, Nadyak pa'y nakita ti damag iti telebisyon? Nadyak pa'y naamuan? Apay adiyo imbaga kanyak, mama. pasensya kan iha. Jakla kayak ngagdanag ka. Sa nabali. Awan mo ti dakas a napasama kanyak. Ni Mr. Lim da ito saan ka di? Isong agpaiso, Chief. Anya tinapasama kan kuana? Mandamapay lang ti panag-imbestigar dagiti kakadwa akamang tisoko, Chief. Kasla na overdose iti droga da ito Chief, Ala, bayan tayo ang maaramid dagiti kakadwa akamang tisoko ti trabaho da. Iti kasta, mamuan tayo, noan niya timpatay ni Mr. Lim. Saan ka nagpasugnod, iha? Naibagan kan ka ni mamam. No apay asaan ta ka pinakaamuan na dagos. Papa, Amumi nga minyagdanag ka, iha. papa? Asino tinagaramid iti kasjay? Saan mi pa nga mo, iha? Awan pa'y mati resulta ti investigasyon. Madama pa'y laeng ti panang doktal dagiti pulis. Oh, Panagkunakket, adda umapal kini mamam. Gapoy tinapintas a liderato na. Napintas dagiti alagadan na. Kas mayura ti San Bartolome. no kasta na saya at aramidan na. Apay akas jay, ti inaramid na. Iha, amumat anagulo ita diti lugar tayo. Iso nga urea sino, posible a suspect iti napasama kenkwana. Iso adi ka matanagan, iha. Iti mabiit, sigurado ama amuan tayo madlaeng no asino ti responsable iti napasama. sigurado kayo kadi ang makipagbantay kayo kada kami dito'y compound sa ospital? Kasapulan, Mendez.
Kayat ko ti makasigurado. Awan ka di ti panagtalekyo kada kami, Chief. Dakkel ti panagtalep ko kada kayo, Mendez. Ngam kayat kumot nga agbantay. Tapno saan laada kayo ti marigatan. Kan may sa. Pampanunutek pa niya talaga tinapasama kini Mr. Lim. Chief, nalawag iti resulta ti autopsiya. Drug overdose. Oh, Saan ka kadi akumbinsido iti resulta ti autopsiya, Chief? kumbinsido ak nakitdi. Ngam pampanunutek. No posible nga ada foul play. Anya? Amin nga anggulo. Naskan ama binsa-binsa, Mendez. Kasta tirumbang aramidan tayo. Tapno sigurado ti amin. Saan laeng at tinapasama kanyak iti kalabas ti dakkel adamag ita dito'y San Bartolome, Leon. Apay yun. Maborbor siya ang dagiti padam a negosyante. Gapoy tinapasama ka ni Mr. Lim. Drug overdose tiyag din na mag-agapuanan ti pan nakatay na. Dahita ti resulta ti autopsiya. Isungarod ti rumbang apatyan tayo. Tatalagamit ngamin adupang ni Mr. Lim. Anya? Dahita ti agpaisotyo na. Dupang ni Mr. Lim. Isuasaan ako na nasdaaw iti kasta. Anay pantaman. Bilin ti Diyos nga agpipinateg tayo nga anak na. Hetrumbeng lang nga agtungpal tayo kadagiti bilin na. Ngem iti mapaspasamak ita iti aglawlaw. Matungtungpal ka ti bilin ti Diyos nga agpipinateg tayo. Nalaka abaliksen nga ipatpateg tayo ti pada tayo at tao. Ngem narigat nga ipakita iti aramid. Isu alaglagi pa nyo kakabsat ti kuna ti ama akasano ako naen tayo nga ipatpateg tayo ti ama. Asaan tayo amakit kita? No mismo at ipada tayo at tao amakit kita tayo. Ket saan tayo met amaipateg? Isu nga gamiris tayo kuma kakabsat. Biyagan tayo ti sasa o ti ama. Datayo kumati agbalin nga ehemplo iti sumaruno a henerasyon. Ket rugyan tayo kumaitan ti agbalin nga ehemplo. Kakabsat ko ida. Ita tasaan pa'y analadaw ti amin. Itan ti kanito, kakabsat. Iso asaan tayo kuman nga agtaktakpay. Ala, kakabsat. Tumakder tayo. Tagkararag tayo iti amo. Napintas ti sermon ni Padre Simon. Anya, papa? Agpaiso dayta anak ko ng iha. Talaga nga inimdingan itay dagitikas kada tayo anak kimisa. Ti sermon ni Padre. Kat talaga nga umuko iti kaonggan ti tunggal balikas ngayon sawang na. Ay, halaki din iha. Mapan ka ni ti ayan ni mamam. Urayin kayo lang ni kotse. Saan nyo ka din nakasarita ni Padre Simon? Nakasaritak matitayan iha. Iso nga urayin kayo lang ni kotse. Sige nga, Rod, papa. Pudnoti ko na ni Monica. Nabagas ti sermon ni Padre Simon. Umukuok iti kaunggan. Ket kasla siya ti pangpangegan na iti sermon na itay. Saan lang nga kamkamali ni Padre Simon? Tama nga no maipadakit din. Ti awanan pain. Apay akasta ti panangkit kita na kanya. Sa balilakid di ti pasimuta agtikas ta dyan na. At daytan. May nga oras mo, Don Leon. Kastamat kan ka, Hepe Salvador. Nakimisa kayo gaya man. Pudno dayta, Hepe. Amumata na Domingo ita. Aldaw arumbang laeng ngay paay para itinabarswa.
Ipaay, para iti Diyos. Kabaalan niyo matgayam abaliksen ti Diyos, Don Leon. Sige, Don Leon. Labsan kayo pa eh. Tadarayak mati sumaruno a misa. Ti awanan pa ina, Hepe. Sa balit iti norte sa una. At dalaki di kaya't nasaway. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman naklaw na iti donasyon nyo para iti simbaan, Mayora. Awan anyaman na, Padre Simon. Amuyo ka di adakkel ti maitultulong ni Monica kanya dito'y simbaan? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Padre? Iso ti kadkadwak nga agdaldalos kan agisimsim pa dito'y simbaan, Mayora. Iso ano madlaw yun? Adon tinagbaliwan ti simbahan kan ti aglawlaw. Isumat lagayam, Padre. Nalawas nga ro ti panagyaman ko kan kuana. Uwan kaya, Mayora? Kumustan tinapasama kada kayo? Ada ka din resulta ti investigasyon nagiti pulis? Awan pa'y, Padre. Kasta ka di? Ay, sapay la ko ma, tayo ti mabiit. Adan maduktalan da Hepe Salvador. Kastamot laang ting karikanyak ni Hepe. Ngam aging gaita, awan pa'y laang ti maibagat. Anya ti ko na ti doktor, Chief. Mabalin na nakasarita dyan nakamag tayo. Sigun iti doktor, napigsan. Nang runa kat saan mat agrabe ti sugat na. Nasayaat nga ron no kasta, Hepe. Panag ko nang, agsao nga taday jay. Saan ko ama sigurado? Ngamnam na mga nga damaamuan tayo kan kuana. Hepe, Kan may sa. Aramidag ti amin. Tapno agsaulaang tayo dyan. Jak itulok ngawan ti maamuan tayo kan kuana. kasanon no natanggan ti ulo na, Hepe. Siya kon ti makaamu iti dayta, Mendez. Ado ti aming apamuspusan. Tapno lumok ng ti ulo dagiti kriminal. Amo, mabalin ko nga ramidan ka ni Hepe. Tikas iti naramit ko ka ni Mr. Lim. Buki. Panag ko na kami, talagang nagpalpalina na sakit ti ulom dahil Hepe ti pulisya. Amang ano kaya't mo na dispatsaren? Bugi. Ibagam laeng, amo. Ni Dalmasio pa iti asikasuem bugi. Takas itinakon-akon. Dakkel ti atap ko. Nga iso ti responsable tinapasama kini Jonah. Amo, Nilaing Dalmasio ti Magambo. Nga adda pa kay naigag iti illegal a negosyo ditoy. Kan kadagiti kabangibang nga ili. Iso nga ipaknimon itatanas sa papan. Mas tama, manaysin. Apay, Padre. Mabalinmat nga uray no sa balinton nga aldaw ti kaddayo ka ni Monica dito simbaan. Ang nakasapsapa kayo ngay may. Padre. Awan ka dito pakakumikuman ni Monica nga si Kaswan. Amumet, Padre. Kanayon nga dalaang iti balayda ni Monica. Makapasikur ti adda kanayon iti unag ti balay. Iso day ti rason no apay amagustuhan na ti kanayon akaadami dito'y simbaan. Kasta gaya. Saan ka di akaungat da Mayora? Ti kasta nga aramidan ni Monica? Awan matidakis iti aramidan. Saan ka di, Padre? Sa bagay manang ising. Alangarad. Da kayo pala ti makamo dito simbaan. At ang aminaskan nga si Kaswan. Hepe, naiakar tayo iti pagbaludan tinakambag mo apo siya. Ngam aging ga ita, awan pa ilang tinaamuan tayo. Si Kamat Mendez. Apurado ka launay. Di naglatultulada na kanayon na relax. Diyak kaya ti paapektaran iti kinatangken ti ulo ti suspect. Hepe, Idadapay lang di ospital. Awan ti maramidan tayo.
Ngam ita, tadan iti pagbalutan. Imposible asan pay laeng ngagpudno. Anya ti kayat mo asawan, hepe. P.O. Mendez. Addan dito'y teritoryo tayo dayja suspek. Kayat asawan dayta. Mabalin kon nga aramiden ti anyaman akayat ko. Tapno agpudno laeng. Ket ibaga na ti kayat ko amamuan. Masansan sa tikawan nyo diti balay ising. Sir Leon, Sa dino ay ati papapanan nyo kin ni Monica. amuyo mo't jay anak yo, Sir Leon. Nausum at tumulong kadagiti agkasapulan dito'y San Bartolome. Ha? No saan mo't, kanayon nga da kami ijay simbaan. Tatultulungan mi ni Padre Simon amang isimpa, kan agdalos ijay simbaan. Kasta ka de. Wen, sir, iso adinak kumamot ka unget. Amuyo mo't nga agtungtong palaklaang kin ni Monica. Kan kuy-kuyugag laang. Tapno saan kat nga agmay-maysa. Ta delikado ti agmay-maysa. Saan ka day, sir? Nagatulakit din yung bagamising. Ha? Saan nagagunggunget? Agdamdam agaglaeng no sa dino ti papapanan nyo. Dito laeng, awanin ti saman. Ti awanan pain. Natangken na talaga ti ulon. Napalalon ti panang kabil ko kinkuhan. Nga mawan na pulos ti imbaga na may papan iti kayat ko amamuan. Ngam sa anak nga agsagdan. Aramidag ti amin. Tapno agsauday ti ataw. Hepe, adda awag yo. Asino? Buboy ka no. Ha? Asino da dya abuboy, hepe? Si Kamat Mendez. Di mo damagan no asino day. Ha? Ala, mapangkusong batan. Mama, madlaw ko akanayo nan ti panagpampanunot yo iti naunag. Monica, iha. Madandanagan kayo kadi? Saan ko nga inibakan ka, iha? Mama, Nuda kami lakan ni Papam. Awan ko matanyaman na. Ngam si Kati idang danagak. Diyak kayat ama iramraman ka. Mama, di nakpagdanagan. Patya ka saan da kakabaulan a pag-aramidan iti dakas? Saan tayo ang makasigurado iti dayta, iha? Agdala kayo kanyak, Mama. Ti Diyos ti kalasag ko. Monica, Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Ikarik kada kayo, Mama. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Oray puotan nyo dayta nga imbaga. Mapagtalkan a source ni Boboy. Iswa mamati ak ahusto amin timbaga na kanyak itay iti telepono. Iswa anas kan nga tignayak. Jak agsarden. Aging gaasaan ko ang maipatungpal ti planok. Aramidag ti amin. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. Ni Mendez. Go ahead, Mendez. This is Charlie Sierra. Over. Ebe, sa dino tinapanan nyo. Kung natin kadwa tayo, alimuar kayo kanon dito presento. Over. Adalabita si Kaswek. Over. May ipapanitian niya, Ebe. Sa dino. Over. Di nagpagdanagan, Mendez. Sana delikado ti pagnat. Alan, tagtardarasak. Over and out. Anya jay ko na, Monica. Kaslakid din adda saan nga ibagbaga kanyak damamakan papa. Kasta ti marikrik na kyaya ising. Apay mo't balasang ko. Anya ko matisaan da nga ibagbagakan ka. Dayta nga rodi ka mo. No anya dayta nga ilimlimod da. Si kakit di mo't. Panagkunakat awan mo ti ilimlimod da. No talaga nga awan. Apay nga agagarlaonay ni mama? Ama panaklaangan, ijay abroad? Anya ti makagapo?
Panagkuna katap no masigurado na laang anatalgad ka balasang ko. Amumat ngamin anariribok dito'y San Bartolome. Nagaduti mapaspasamak akrimen. Kaya't na laang safe ka. Marikrik na kasaan laang aday tatirason. Yaya Ising. Amo ka. At dapay nadagdag san arason ngam itiday ta. Anyat madamagan, Bugi. Amo, sana masarakan dagiti tao tayo, Deja Dalmasyo. Anya, Day tatagpay sa amo. kasano kumama pasamak dayta? Nagbasit ti San Bartolome. Kabisado yu ti amin asuli ti ili tayo. Ita, ibagamkit din kanyak asaan yu amasarakan di Dalmasyo. Dakil ti atap ko ang nagpak ni Deja tao, amo. Di sa posible talaga nga pa kay naigan na itinapasamak ka ni Mayora. Anya? Saan kayo magdanag? Nang bilin akong kadagiti mapagtal ka na tao tayo, anapan di baluarte na. Kat lumapanagnaghanda nga tayo ni Dalmasyo. Sumaralo amat lang jay. Talikidarak ni Dalmasyo, iti mismo abaluarte na. Kakadwa, saan na nagsubli ni Hepe dito'y presento? Ngarod, Mendes. Saan tayo nga mon, noon niya tinapasamak ken kwa na? Tasan mo't na sumungsungbat iti radyo. Jak mo't makontak ti cellphone na. Mendes, amang ano nagawid din? Imposible. Jak pat yun na basta agawid latan ni Hepe. Isungag sagana tayo laeng. Agalerto tayo. Tamang ano kalat nga umawag iti backup. Is that clear? Oy, Mendes. Klaro. Good. Ala, agsubli kayon kadagiti pistoyo. Napanan nga tangag paiso ni Hepe Salvador. Apay saan na nagsubli? Apay adi na impakpakam mo, noon niya tinaramid na. Apay adi ka pa'y laing maturo. Jak makaturog yun. Tapay. Pampanulutak ti karadkad ni Monica. Ah, Jak kaya tamay ramraman iti mapaspasamak. anya nga rod ti pampanunotem. Alukuyan ta ni Monica ang mapanlaangan iti abroad. Ay. Amom ajak kayat ama isina kanyak ti anak ko. Isu adinak makumpinsir ang mga lukoy kankwana. Sikalatan no kayat mo. Ngam no siya. Awan tinamnamaem kanyak. Nasa pa kayo ngayon may kaninanay singa, Monica? Ita ngamin ti inkari ka panangpakan, kan panangtad ko iti regalo kadagiti ubing. Padre Simon, Ket, anya ti may tulong ko kan ka, Monica? iti nalawa apaset iti likodan ti simpaan ti imbaga kadakwada, Padre. Kat namabalin, mangted kayo iti mensahe para kadakwada. Day talaga yan. Awan ti parikot, Monica. Agyamanak, Father Simon. Monica, napintas ti kastangar aramidan. Yas asidig mo dagiti ubing ken agtutubo iti Dios. Padre, Pakaragsakan ti namarswater aramidan. Isu asupurtaran ka, Monica. No ibasar ko lang kadagito'y saan pa'y matanapanak na ka na report. Sigurado ngawan pagbanagan ti investigasyon mi. Isu ka sa tulak tinapintas a plano. Iti kasta. Nalaklaka makaduktal kami kadagiti nadadagsan nga ebidensya. Ama aramat mi kontra kadagiti maatap nga agar aramid iti illegal dito'y San Bartolome. Ni Mendes. Hello, Mendes. Hepe, at na nasarakan mi abangkay. At niya. Dahil tatay agpaisong hepe. At da kami ita dito'y nasa magkapasit tidanan. Nga aktorong itidaan apantalan. Ada ka di ditan dagiti kakadwa kamang tisoko. Negative, hepe. Nawagan nyo idan. Wen, hepe. Nasayat nga rin nung kasta. Sige. Umayak dita. Itamat lang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo,
imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, agpila kayo, Obing. Saan kayo nga didinuron? Alam mo, Nika, siyak matan ti mangyawat ka dagiti kananda. Aginanakan balasang ko. Itay kapayla ang ama kumiko. Oh, sige nga, Rudyaya, ising. Oo, saan kayo magdidinuron, Ubing? Maikan kayo amin itimakan. Ado da ito'y. Ala, saan kayo magdidinuron? Naragsak dagiti Obing ngayon may dito'y simbahan. Ha? Isla. Ni. Ate nga taas saan nga kirkirin ang nakapila di may isang Obing. Ina kasarita. Ang mga numabain ang makipila ang mga laiti kanan na. Di ka ka di mapanigi munisipyo. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka, Jonah. Apektado ka launay ka dagiti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Rumbang laang saan ka di. Ngamin, siyak ti mayora dito'y. Iso arumbang la panunutak dagiti mapaspasamak dito'y. Tano saan? Sumardangkan! Ang mga no sa di naman laditan ti pagturungan ti saritaan ta. Masurunak laeng. Iso asumardeng kancho na. Diyak kayatan niyag sa ukabay. At ka di pakabigbigan iti dayto abangkay, Mendez. Negative pa, hepe. Day tala ang karton nga da iti abay na anasuratan tinakita mi. Awanin ti sa bali pa. May saak a puser. Sandak atuladen. Inawagan mi matan dagiti kakadwa akamang ti pideya, Chief. Bareng nagdamay tulong da. Tapno mabigbig da ito'y abangkay. Tanupod no a puser da ito'y. Ang mga nukaraman kit dimot iti watchlist da. Sapay kumatakas tangag pa iso. Tapno makaala tayo adagos itilid, may papan iti bangkay. Kastamot kan kadag iti nagaramid kan kuana iti kastoy. Kita ang nagiti ubing apinakan. Ken inikkan pa nagiti agdudu mga arwatan da. Napalalo tinagsak da. Wala magpatre. Sigurado nga aging gat dumakal da. Di dan tumalipatan ti kasta nga inaramid mo kadakwada. Padre. Agpaiso ti magbagakan ka. Sigurado nga agtalinaad iti isip da ti kasta anak pasamak ita iti biyagda. Ket aging ga dumakal da. Sanda kan to amalipatan. Nasaya at matnukasta, Padre. Tano malagip dati inaramid ko kadakwada. Posible nga aramidin dan tumat iti sa bali. Day ti pagsayatan na. Sapay la kumatakas nga at paiso ti mapasamak, Padre. Tapno oray kas kasano. At dama ti makunak ang nagapuan na kiti panagdaliasan ko. Dito yung lupo. Anya tinapasamak bugi. Apay ako nam nga tataka sa damag. Amo, ni Manin, natayan. Anong iyon? Kasanuan na pasamak na ita? At tanang patay kan kuha na, amo. Sino tinang patay kan kuha na? Ay, tatisan mi ba yung amo? Nga may di klase ti pan nakapapatay na. Kasla na salvage. Anya? Kasano kumaama salvage? Kat naanad atao ni Maning? Naitangarot ti pakaskas dawan mi, amo. Sa balit agparparik na kanyak pogi. Anya dayta, amo. Ang mga no sabsabutahin na tayo ni Dalmasyo. Anya. Iso akartangan nyo sa pulen da dya tao. Ang mga no ad-adun tupay apareko teramidan na. No di mo pa'y lamalikita. Makita, taong gayam jay na ipadamag ang nasarakan ti bangkay na. Kaya't asawon day ta, talaga nga addan makaammo iti amin. Mabalin ka di, Jonah.
Agulimag kalaing. Jak kayat dagita asasawan. Heh, agyaman ka, taawan ni Monica. Tanuad da, ang mga nunangagnakan. Mamin ano nga imbagakan ka? Tanagag ti panagsasaom, Chona. Ang mga numaylawaan ka kiti, kat adda makangagkan ka. Leon, Ang mga no sikapay ti pakaigapuan ti panakaibaskag ko. Iso at tanagam titigtignay mo. Saan akaraman iti watchlist ti pideya, tinasarakan tayo abang kay Hepe. Isong awan lat tatilid, maipapankin ko na. Anyan ti kastoy. Saan tayo pala nasulbar ti may papan itipan nakatay ni Mr. Lim? Ngam ita. Adda manen sa bali anas ka na sulbaran tayo. Hepe Salvador? Agsasarunon ti pamapatay ang mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Hepe, ang mga no damot lakadag iti kakadwada iti sindikato, ti agar aramid iti kastoy. Posible dayta, Mendez. Ngam saan tayo pailangan nakasigurado? Narigat ti agi papanlatan. Tama nga no da tayong tukit diti pagbalatakan ti amin. Sa bagay makit di Hepe. Iso saan tayo latangag, Sardeng. Agtignay tayo. Agimbistigar tayo. Aging ga makaala tayo iti lead. May papan kadagiti nakamamas amapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Nag-aawi doon, nagiti ubing apinakan kan tinulungam. Saan ta ka di pa'y nga agawid? Nasa papaya isihin. Kan may sa? Adabiit na pa na ni Padre Simon. Kasayaatan siguro na orayan ta pa'y makasubli. Sa bagay matkit di unkayam. Nadlaw mo ka di tijar ni Padre Simon. Anya di kaya't masawan yaya isihin. Naidumduma ti kinatao na. Saan akas kadagiti imbun una apati? Anagbalin akura paruko dito'y San Bartolome. No paliiwan anaimbang ni Father Simon. Kasla saan agagangay laang apati? Anya? Kastaman tinapaliiw ko kenkwana balasang ko. Da kayo kit di mat yaya. Saan ka ko mga agatap iti kompormela ditan? Naglagi pa miyaya. Pali day jay. Adipan ti Diyos. Iso asaan arumbang agpanunot ka iti mati. Kontra kan kwa. Anya ti may pahi ko, Padre Simon. Nagapo ki Jimorge. Hepe Salvador. Anya ti naramid mo ijay, Padre? Napan ko kinita jay bagbagada a biktima ti salvage. Padre, saan mi pa'y anapanagnakan a biktima at talaga ti salvage dayjay? Saan pa'y analpas ti autopsy? Awan pa'y tinairwar a report. Hepe? Saan samat anaing kalintigan at imay sa akasken ka nga adipan ti simbaan? Ket makibiyang itiganwat ti kapulisan. Di mo kumaikan iti sabali kay papananti inaramid ko, Hepe. Kas adipan ti Diyos. Biyang ko may salbar dagiti mayaw awanan iti nalintag adana. Kas pulis met akas kanyak. Biyang kumet asalwadan ti kinalintag ti bagbagam adana. Pagrebangak a pagtalinaed ti linak ken kapya iti masakupak. Tapno agtalinaed ti talinaay. Sabi lang ko ba? Tamatong palmo na itangay bagam, Hepe. Anya? Surutan tayo kumatilintag, Hepe. Ket sapay lang ko ma? Tasaan ang maabuso ti takam mo? Kas Hepe ti pulisya ti San Bartolome. Anya ko mati aramidog iji presinto. Saan narod anapan ita iji munisipyo? Gaputamad di ti marikriknak. Pagkadkadam ka diti bagbagakan ka, Chona. Ha? Leon? Nagsimple lang mo ti bagbagak. Mapan kay di presinto. Kat kasaritam ni Hepe Salvador. Leon? Kilgam! Pili naman ang bag. Si Direm numabalin. Apay kuma si Dirak? Si Direm may papaniti na pasamak kini maning. Anya? Nalawag anay gagara ti pan nakapapatay ni maning. Kat ti kayat ko.
sulbaren da adagos ti may papan iti napasam. Anya, Isungag tignay kanto na. Ibagam kini Hepe, taagalibtak na. Piliti mamang sulbar adagos kadagiti napasamag a krimen. kasanunodumlaw. Di ka agbali na maag, Jonah. Papay, agpadlaw ka nga rod, aya? Ha? Iso at di ka agbalin ako na. Aramatem ti utek mo, Jonah. Kompleto ka din dito a report. Wen, Hepe. Drug overdose tinakalanad dito nga impatay ni Mr. Lim. Dahita ti agpaiso, Hepe. Sa bagay, maysa ni Mr. Lim kadagiti adday ti watchlist ti PDEA. Pudno dahita, Hepe. Ngam di bangkay anasarakan. Awan iti drug list. Iso na laang tamadlaw anaparigat iti hosto. Nagalutan na giti saka ken ima na. Santo na busalan pay. Asino nga ta talaga dayjay? Adda nga ta pa kay naigan na iti sindikato asapsapulen tayo dito sa San Bartolome. Hepe. Ado tinas ka na doktalan tayo. Iswadyak kaya't nagliway tayo. P.O.1 Mendez. Kanayon na nakasagana kami, Hepe. Nasayat. Talaga kas tatirumbang nga ramidan tayo. Nasken na kanayon anaalibtak tayo. Papa, kunak no adda dito ini mama. Rimwar ni mamam, iha. Amo matenti ina ti ili. Ado dagiti nas kanya ramidan na. Tapno may patungpal na ti pagrebengan na. Papa, Makumikom unay ti inam. Iso nga oray no saan na mapanidya munisipyo. At damat lata dagiti nas kanya si kaswan na. Apay, iha. madandanagan ak ngamin, Papa. Anya ti kahit masuwen. Kaano lang ti dandani pan nakaisagmak ni mama? Di kay ka di agamak? Ay, kinapudno na. Matantanagan ak matiha. Diyak kaya tamay sagmak tinam. Kinapudno na. Kaya't kumatalaptan. Kunanaasan ko kano atob nga rin iti panangipatungpal na iti pagrebengan na. Iso pinalupusak. Ngam di ka agdanag iha. Patyak nga ganad ti inam. Kanamo, isakit dagiti umili ti inam. Gaputan na pintas, tilidirato na dito'y ili. Numay pa paniti napasama kada kayo ti kalabas. Labingitak nga ibaga, Mayora. Ngamawan pa lang tinaamuan ni may papaniti suspek. Hepe Salvador. Ngam saan kami ngagsardeng, Mayora. Aramidan mi ti amin. Tapno maduktalan mi no asino ti responsable. Kano anya talaga ti motibo na. Saan lamay papan iti dayta ti gagaraken ka, Hepe? Ha? Iti naglabas a sumagmamanungal daw. Nagsasarunod agiti nakabutbut nga pagteng dito'y ili ti San Bartolome. Mayora. Saan na mailibak anang ipaay dayta iti alimuteng kadagiti umili. Kat dayta ti makagapo, no apay nga daak ita ditoy. Anya ti kayat mo nga ibaga, Mayora Rogante. Apay kasla awan met ti maar-aramidan nyo. Pagbalbalin da kayon samot ten akuneng dagiti managdakdakas. Mayora. Iso nga ibagamlaangan kanyak, Hepe. Timon samot kabaalan nga aramidan ti trabahom. Amangan no kasapulan na namasukatan ka, kas Hepe dito'y San Bartolome. Mayora. Karbangak dagkid daw iti sabali nga agpaay a Hepe dito'y. No sa anak ama kontento iti trabaho, Hepe. Laglagi pam kumadayta. Nadnadlaw at agtagibasitan nyo ti kabalak, Mayora Rogante. Ngam da ito'y matimakunak. Ada kayo ti amin na karbangan. Aramidan nyo ti kayatyo.
Ngam amangan no agbalatag kada kayo ti amin. No agtinag ti kwenta. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Amo ni mamam ti aganan. Laglagi pom dayta. Yaya ising. Oray pa'y kasano ti panaganat ti tao. No plano da ang pagaramidan iti dakas. Mabalilat ta. Monica. Kat dayta ti pagamamkag. Diyak kayat amay sagmak ni mama. Awan ti mangayat nga isukat maisagmak balasang ko. Isuasaan ka kung mga agpanunot iti kumpurmiladitan. Amang ipaikan ka iti nakaro apagdanagam. Maditikas ta, Monica. Agtalag ka iti inam. Ken agtalag ka iti Diyos. Nusak lamay sa hepe. Saan ko langan a personalan dagiti na ibaga ni Mayora? Mendez, Ang mga kayat na tayo lang akaritan ni Mayora. Gaputaging gaita. Awan pay lang ang tinaduktalan tayo. Maipapan itikin na si Asino. Tinangbot-botang kenkwana. kinapudno na Mendez. Awan anyaman na kanyak dagiti imbaga ni Mayora Rugante. Hepe, Saan nakapaapekto ka dagiti imbaga na? Awan na pulos tinasakit abaklang ko. nasayat no kasta, hepe. Mendez, irwar mo iti selda di nakamagtayo a pusher. Ipan mo iti interrogation room. Kasaritak manen. Kat no saan latang agsaw. Amumon ti aramidag. Ha? Urayan niya ti mapaspasamak. Naskan apagpudnul kunday jay. Kat no saan latang agsaw. Ladingitak laangan. Talaga ang madanagan ni Monica. Ngam mo. At nagsardang alugan iti batok ti mansyon. Inakitaan. Addan ni Ma'am Chona. Yaya ising? Ate na si Mangpet? Addan ni Mama Monica. Mapunas mat siguro ti panagdandanag mo. Makitam, kunak tumat balasang ko. Mapunasan ti panagdandanag mo. Hepe, sa dino ka di talaga ti pangipananta iti dayta apo siya. Natangken ti ulo na. Isto nga ipaay ko nga roden ti kayat na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, hepe? P1 Mendez, agpada ta a pulis. Hepe? Kayat ko amamon, no kasano ti kinapudnom kanyak kas hepem. Agtalag kayo kanyak, hepe. No anyaman ti aramidin nyo. Siguraduag asaan ama amuan ti asino man. Nasayat no kasta. Sige, mabalinan iti dayta abanda. Isardeng mo ditan tinukat. Manipot itay simbagpad ka. Awan pa'y lating bagbagam kanyak, Chona. Ha? Anya tinapasama kitipan na kisaritam kini Hepe Salvador. Kasi ti kayat mo. Tinungpal ko. Good. Nasayaat mo kasta. Kinarit ko ano di nakabaalan asulbaran dagiti mapaspasamak a krimen ditoy. Kasayaatan og kidawak laangan iti kasukat na. Apay nga imbagam ti kastagan ko na. Anya ko matidakas na. Kinarit ko nga rod saan ka di. Iti kastakat masulbar na dagiti napasamak a krimen. Kang runaanan tinapasamak iti taom. Nagmanal kamatan, Chona! Ha? Saan arumbang akinarit mo nga amang ando sukatam? Saan akas jay ti kayat ko apagparangam? Talaga gayam ati ka makaw-awat! Dajayan. Tinira laki din ni Hepe Dajay apo siya.
At damot gayam kinaloko nga ilimlimod ni Hepe Diyak lang ninamnama akabailan ng aramidan ti kasta. Mendez, oh my God, mapantan. Hepe, sigurado ka di asaanan nga agbyag dayay? Sana ka maag, tapno ikakpa iti gundaway. Inibus na ti pasensya. Oh, apeng agisam ka, Mendez. Awan, Hepe. Alan, lumugan tanga rodan. Tapumanaw tan iti daytoy alga. Asin ang iting kuyog mo dito'y simbahan, Monica? Iso dadagiti tang danak nga agpintor, padre. Kasta ka din? Daan lao na yung tisimbahan, na nagkupasan ti sigod a pintor na. Iso anas kan ama pintoran iti sa bali. Agpaiso tayo ta, Monica. Iso ang nagsapulakon iti matangdanan, padre. Agyaman naklaw na iti panangisakit mo iti simbahan, ha? Talaga ang managayat ka iti Diyos. Padre, Wan gayam. Naamuam ka din ti damag nga adda kanon nakalibas a balod. anya? Dayta ti damag ita dito'y San Bartolome. Ket sigun ka ni Hepe Salvador. Delikado kan napaggad ka no tinakalibas a balod. Diyos ko. Iso ka sa pulang tinaan anay panaganad, Monica. Narigitan. Amangan mo kalat a masalaw tayo kit di dayjay a balod. Badya na nakalibas tayo jay, amo. Anya ti kahit masuwan. Amangan, nuli ni kidardan tayo jay. Anya. Kasta di atap ko, amo. Tagasano kumamakalibas, ti may sabalo di presinto. Wanyag pa iswan niya. Iso nga oray puutan nyo dahito nga ibaga, amo. Iti mabii. Sigurado ang masarakan mo't lang ti bangkay. Ibang bagada nakalibas, abalon. Imo kaya akomprontarak ni Hepe. May papan iti dayjay a napasamak. Saan? Ti kayat ko. Tulungan pa'y kiti. Tapno saan niya iso ti maipit iti sitwasyon. Anya? Nalawag ka di dahi tangay bagagkan ka, Chona. Jak maawatan dagiti papaarabid mo kanya, Grio. Idi kan labas. Binilin na kanapan iti ayan na. Tapno ibagakkan kwa na asulbaran na dagiti krimen a mapaspasamak. Ita, sabali mo ti kayat mo aparamid kanyak. Bastag tong palkalatan tapno nanayas ti amin, Chona. Panunutan langan. Apare ti pagsayaatan tayo daytoy ngar aramine. Hepe, saan ka kadi amadaksan iti nga to? Plano ka kasarita ni Mayor Arrogante. Ha? Makikonsabo sa kankwana. Iti kasta. Sana na maidanon iti nga to ti amin. Hepe, Kontrolado ni Mayora ti amin. Rara amenda ni Mayora. Iso apat tsak ang matulungan na. kaano ka amapan iti ayan na? Itamat laeng. Nasken ang makasaritak ni Mayor Arrogante. Diyos ko, unay matano kastag ayang Monica. Wanya no dinaya ising. Nakabutbutan. Sapay la kumata masarakan matla adagos dagiti pulis da jay abalod. Kumahiyaya. Ni Father Simon, napananangay. Diyak mo. Ngam ko na nga agsubli ka no adagos. Yaya ising. Panag ko na. Kasano anak kalibas day jay abalod? Ay na, yak amuti sawag, Monica. Yak masungbatan day tabalasang ko. Sa bagay. Talaga ang narigat a panunutan ti maipapan iti day tabanag. Ngamin, saan tayo matapulis? Tapno amo tayo kumat isasawan tayo. Gusto day ta, Monica. Iso nga aguli magtayo latan. Ninamnama kunti umay mo, Hepe Salvador. Mayora, Ita, kayat ko ang maamuan noan niya tinapasamak. Mayora, panag ko nakatada ng tulong iti dayjay apugante.
Anya. Kasta ti rumrumwar iti investigasyon. Anya ti planum ita. Anya ti ganwatyo. Mayora, kasapulak ti tulong mo. Hepe, kontroladok ti media dito'y ayan tayo. Amok deta, Mayora. Isuada kayo tinasit ka. Sige, jakon pagbayagan ti saritaan ta. Bilinak dagiti kamang ti media dito'y San Bartolome. Tagtali na adlatan dito'y dayta ang damag. Agyaman ak, Mayora. Ngam daytoy ti tandaanam, hepe. Adda utang mo kanya, anaimbag anakam. Katnam na maag, ano madanon ti umno akanito. Agsubad kanto. Hatang dinapasama ka mo. Diyak ka mo, Bugi. Awan pa'y mat ngamin ti awag ni Jonah. Apay ang nagsinna ay ka itinaunag. Magagara na kami ng amo. Awan mo't lang ti may padamag dagiti binilin ko. Amang sapsapol ka ni Dalmasyo. Bugi. Kasi ti kaya tiyo. Nas ka na may pakninday jay. Kat mabilang ta may pakninton. Nga madapay lang naturo damang kalaban kada tayo. Sigurado nga dan sa bala kabusor tayo. Anya? Isasapay la kuman. Tamamuanan na giti tao tayo. Sa dino ti ayan ni Dalmasyo. Diyak nakasarita ni Hepe Salvador, Monica. Apay namin, padre. Anya ti bagayo kan ko, anak. Awan makit di. Kaya't ko lang nga makasarita. Adala dagiti banag akayat ko alawagan kang kuana. May papan ka di ka dagiti mapaspasamag dito San Bartolome? When? Padre Simon. Iso na lang, tada ka no napatay ngayon na si kaso na itay. Siguro, may papanday jay tinakalibas sa balod. Sapay la ko ma, tamakam magdamit lang day jay. Agmingga ita. Kaslasaan ko pa'y lang apat dyan anaglaka nakasaritak ni Mayora. May papan itikas jay a planok. Itikas jay ajar na. Nalawag nga dakal kaluban na. Ngamnoan niya data. Iso tisaan ko pa'y ngamo. Kat iso tinaskan adok talag. Iso na lang tanaskan nga ganadak. Sana mabalin asak ti may sagmak no bilang laing tadda ti madoktalak. Delikado lakit ya kalaban ti pamilya Rugante. Nang runa ni Don Leon. Uray no awan ti pamanagnag ko. Dakkel ti atap ko nga napakainaigan na iti sindikato nga agop operate dito'y San Bartolome. Iso na lang tanagrigat a panagnagan ti amin. Ti asset ko dito. Hello? Sigurado ka? No kastang rat? Siguraduan. Katiyawag mo kanyak no sa dino ti pakay deliveran na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.